Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mencari hukum bacaan Qalqalah Di surah Al-Ikhlas Qalqalah ada dua Qalqalah Sugra dan Qalqalah Kubra Di akhir kalimat Itu adalah Qalqalah Kubra Di mana akan kita dapatkan huruf kop, Po, Ba, Jim, Dal Nah, dalam surah Al-Ikhlas ini terdapat huruf dal di akhir kalimat, huruf dal, huruf dal berada huruf dal di tengah kalimat di akhir kalimat. Apalagi kalau kita membacanya di waqafan, maka akan terjadi hukum qalqalah kubra. Ini contoh qalqalah kubra. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwa Allahu ahad Ahad Huruf dipantulkan Allahu samad Dal dipantulkan Kalkolah kol Kubro Karena di akhir kalimat ya ayat Kemudian di sini ada di tengah-tengah Itu namanya kalkolah sugeroh Dipantulkan tapi tidak terlalu kuat suaranya Lam yalid wa lam yulad Nah yulad Yulad ini adalah kalkolah kubroh ini kolkola sugro. Membacanya tidak boleh diputuskan. Lam yali wa lam yulade. Hmm. Yali wa lam yulade. Kolkola kubro sugro. Terakhir. Walam yakullahu kufuan ahad. Ahad. Kolkola kubro. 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 Sugro. Nah demikianlah penjelasan uh, kolkola di surah Al Ikhlas. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.